mari kita bercakap sedikit mengenai guru selaku pemimpin. Pemimpin bermakna juga orang yang diikut, yang dibuat contoh. Dalam bahasa Arab, pemimpin itu disebut rais atau qaid, yang berarti ketua atau kepala. Ketua atau kepala itu kedudukan mereka adalah paling hadapan. Mereka itulah uswah atau qudwah, contoh toladan untuk diikut. Mereka bukan pengikut tetapi diikut. Jadi sebagai qudwah, sebagai contoh ikutan, guru perlu membuat apa-apa yang dia cakap dan ajar. Dia cakap sembahyang wajib, dia ajar sembahyang wajib, maka dia mestilah buat sembahyang itu. Tidak boleh tidak. Dia cakap dan galakkan supaya orang sembahyang berjamaah, maka dia mestilah tunjuk bahwa dia suka berjamaah, rajin berjamaah. Kalau dia belum ada atau jarang-jarang buat, maka dia mesti berlatih untuk selalu-selalu melakukannya. Ini dia guru selaku qaid, selaku pemimpin, selaku rais. Menyebut tentang qudwah atau kepimpinan ini, kita patut mengambil contoh dari seorang ulama besar, Al-Hasanul Basri rahimahullah. Beliau itu pada suatu hari didatangi oleh sekumpulan para hamba sahaya. Masa itu ada sistem hamba sahaya. Suatu hari Al-Hasanul Basri rahimahullah didatangi oleh sekumpulan para hamba sahaya. Mereka berkata kepada Al-Hasan, "Wahai Hasan, kami mahu supaya Tuan berkhutbah pada Jumat akan datang ini tentang pembebasan hamba sahaya supaya kami terselamat daripada layanan buruk oleh tuan-tuan kami." Hari demi hari terus berlalu. Jumat demi Jumat terus berganti. Namun Al-Hasanul Basri belum juga muncul-munculnya untuk berkhutbah. Lama benar para hamba sahaya ini menunggu. Namun Al-Hasan masih saja tetap membisu. Mengapa? Apakah sebab garangan sehingga para hamba sahaya itu seperti saja sudah kecewa dan ingin untuk melupakannya sahaja. Kecewa. Tetapi setelah sekian banyak Jumat berlalu, pada suatu Jumat kelihatanlah Al-Hasan naik mimbar dan berkhutbah tentang pembebasan hamba sahaya, tentang betapa besarnya pahala bagi orang yang membebaskan hamba sahaya. Sebaik-baik selesai Jumat pada hari tersebut, tiap-tiap orang yang ada memiliki hamba, keluar sahaja mereka daripada masjid, semuanya terus bergegas, bersegera membebaskan hamba masing-masing. Yaitu setelah mendengar khutbah Al-Hasanul Basri tadi. Begitu besarnya pengaruh dan kesan khutbah Al-Hasanul Basri itu. Jelas cerita itu? Saya rasa jelas. Belum habis lagi. Selang beberapa hari kemudian, Al-Hasan telah ditemui oleh satu rombongan yang terdiri daripada bekas-bekas para hamba yang telah dibebaskan tadi. Apakah tujuan mereka? Adakah mereka hendak mengucapkan terima kasih kepada Al-Hasan karena khutbah beliau yang menyebabkan mereka dibebaskan? Tidak, bukan itu tujuan mereka. Tetapi mereka berkata, "Kami bukan datang untuk mengucapkan terima kasih, wahai Hasan. Adapun kami datang ini ialah untuk menyampaikan celaan kami kepadamu." Cela, bertanya Al-Hasan. Celaan dalam perkara apakah, wahai saudara-saudaraku? Menjawab rombongan, "Wahai Taqiyuddin," yakni Al-Hasan, "kami adalah mengharapkan Tuan supaya mensegerakan khutbah, tetapi Tuan telah melambat-lambatkannya. Luput Jumat berganti Jumat, sedang kami betul-betul memerlukan ianya disegerakan." Itu rupanya kedatangan mereka. Bukan untuk ucapkan terima kasih. Berkata Al-Hasan, "Adakah kamu tahu apakah dia rahsia? Mengapa saya melambatkannya?"
Menjawab mereka, Allahu a'lam. Ya, apa dia rahasia itu? Di sini kita akan melihat rahasia kepimpinan, rahasia qudwah, rahasia contoh tauladan yang ditunjukkan oleh seorang guru, seorang ahli ilmu, dan sekaligus seorang pemimpin. Sila lihat dan sila amat-amati baik-baik rahasia yang berharga ini. Rahasia itu ada terkandung di dalam kenyataan Al-Hasan kepada ahli rumbungan yang mencelanya. Beliau berkata, adapun mengapa saya menangguhkan, mengapa saya melambatkan dari bercakap mengenai pembebasan hamba sahaya, karena saya belum pernah lagi memiliki hamba. Saya belum punya uang untuk membeli hamba, sehinggalah Allah mengurniakan saya rezeki dapat membeli hamba dan kemudian membebaskannya. Sesudah saya terlebih dahulu dapat melakukan ini, yakni ada hamba dan membebaskannya, maka barulah dapat saya berdakwah kepada manusia untuk menyahut seruan Allah Rabbul Alamin supaya membebaskan para hamba. Nampak kita saudara, nampak kita ini. Di mata kita cukup indah, di jiwa kita cukup indah, di otak kita cukup indah. Perjalanan dan pendirian orang alim seperti Al-Hasan, guru seperti Al-Hasan, dan pemimpin seperti Al-Hasan. Sampai begitu dia mendisiplinkan dirinya selaku qudwah, selaku uswah, selaku contoh dan ikutan, sehingga dia tidak mau membuka mulut kalau perkara yang hendak dianjurkannya, didakwahkannya kepada orang lain itu belum lagi dibuat olehnya lebih dahulu.